Okay, Molweni, hello. So today we celebrated 140 years of the early black press. So we'd like your reflection on what happened today and why today matters. We'll start with Precious Bikitsha, who's a historian who's looked at it a lot into journalism and just the early black press. Just please introduce yourself and share with us just your reflections on today. Thank you. My name is Precious Bikitsha, and so today is Lapa, and we are talking about the history of Izimvo Zabansundu, but also thinking about Black Wednesday, and so I guess looking back, but also looking forward. Prof. Orendal, Dr. Tseju gave the keynote addresses and some really important provocations namhlanje around networks, right? And how these black intellectuals were had close ties and were working closely together, but also this rich intellectual history esinayo through these newspapers that are a resource to us. And so thinking around how do we read them. And you've actually read them, and you actually read it in Xhosa. Yes. Is there anything you'd like to say about that? Yeah, I mean, I think it's interesting to think about ezinto esithetha ngazo namhlanje are not new things, but also it's fascinating to see the contestation of imbali yethu, to see how people were recording our history, were thinking about history. And I think a very fascinating thing for me is thinking about the present as much as they were thinking about history, writing about history. I mean, they were thinking about the future rather. So the making of history, the thinking about history is really involved in what we hope for a better society. And since you've read the work, so compared to what we know about imbali yethu, is there anything that you've thought differently since reading what abantu babebhala ngokwabo ngesiXhosa? I mean, many things, right? I think the most important one for me is just how, abantu are thinking. I mean, one of the things that Prof. Orendal was talking about was about human rights, about constitutionalism, and how these things are not new, but Africans were writing and thinking about them in ways that are needed today. And so we do ourselves a disservice when we don't when we don't read the works of these intellectuals and help them, use them to help us think through. And how can people, let's say there's someone out there who wants to do more research, how can they access these newspapers? So there's a National Library here in Cape Town and also in Pretoria, and so you can access these resources, these newspapers. I think it's quite difficult when you are outside of the academy. That is something that came up as well, is that some of these things are behind paywalls, or you need a username and a password to access it. But I think for the most part, the starting point is really the National Library, and getting these resources from there. There's also platforms like Imandulo. It's a UCT driven initiative of really digitizing these works. Imandulo. Yes, Imandulo. And then there's also Ibali. It's also another initiative run by the sociology department at UCT, and they also have publications, so not just the newspapers but also books, Ikyala Lamawele, Zemkinkomo, Magwalandini, many of these publications. So I think there's an effort to digitize these works so that they can be accessible to many people. Thank you, that's very helpful. Okay, ngikaskakhulu xa uyitye yonke. Ngoba nami into benzawuthetha kakhulu ngoqhagamshelwano. Kodwa qala ubaxelele uba bani yintoni ekuzisa apha. Igama lam nguHleze Khunju, umqoma waseMqanduli,
owina kakhulu into zesiXhosa. Intatheli yesiXhosa. Ngifundisa isiXhosa apha e-UCT, University of Cape Town. Izimvo zabantsundu. Ndinomdla kakhulu kwaye ndiyathanda banovuyo kakhulu xa kuthethwa ngezimvo zabantsundu. Ukhona umsebenzi ebekhe ndawenza umnyaka onesiqingatha odlulileyo, Intellectual Giants of the Eastern Cape, a documentary ebijonga kakhulu la maphephandaba negalelo lamaphephandaba esiXhoseni. Njengoba seyitshilo ugxa wam, olu qhagamshelwano lukhoyo kwaba bantu koojabava, izinto oojabava bebejongene nazo nathi esijongene nazo nanamhlanje iyavela loo nto leyo nangoku into yoba nkqu neentatheli ezi zazizama nazo ukujonga indlela yokubhala kwesiXhosa, zingabhala njani, zingapapasha njani. Iyavela loo nto leyo kwizinto ezibhaliweyo nakulo maphephandaba. Zizinto ke ezo ezisengumngeni nangoku esiXhoseni. Maninzi kakhulu amaphephandaba bezama ukuvuka phambi kokuba kuvuke isigidimi esisamaXhosa, kodwa ngenxa yendlela ekubhalwe ngayo abantu abaninzi, abantu kuthiwa zii-purist, bajonga into yoba heyi kubhalwe kanjani apha, bakhawuleze bathi hayi ayiyongo ndlela. And uyaliwa, awuzoliwa, umosha ilanguage yethu, ulwimi lwethu. Isibulele ke loo nto leyo isiXhosa, ngoba ke ngoku xa kungekho nto esizawusebenza nayo sawuthini. So here isolezo lesiXhosa liye lanyamezela kakhulu, nalo liye layifumana loo nto leyo kakuhle, kodwa abanyamezela bemane belungisa. So ndiyithandile kakhulu loo nto leyo. Yimingeni ke leyo noojabava babejongene nayo ngaloo maxesha lawo. Kweli cala lokufundisa ke abantu abafana noogqoba babethetha ngengxoxo enkulu ngezemfundo, endingathi babezama ukungena nalo mbhalo ulapha kuwe. Will the cabbages not grow if I teach agriculture in isiXhosa? Zizinto ezomqhayi noogqoba babejongene nazo into yoba le nto kuthiwa i-decolonization nathi esisajongene nayo ayonto intsha lena. So kumnandi ke xa sisiva ngala maphephandaba, xa sijonga la maphephandaba sibona imingeni ababejongene nayo, mhlawumbi sibona nezisombululo ababeze nazo ngelo xesha, sijonge nathi into yoba singasombulula njani kule mingeni nathi sijongene nayo. Intle loo nto. Hayi, nam ndiyakhuthaza ngoba nam ndiyoyika, ndiyanqinqazela xa ndiqomba ndizawuthetha ndiqomba abahlali bazawundenzani. Lo tyala lakho ibeke njengokuba injalo, ubuqondo like ibhutyi, uyithi bhutyi ngoba alo tyala lakho. Umuntu onengxaki makeze nesisombululo ukuze sawuya phambili. Ukuba uzawuxeka silungisane nasisombululo, loo nto izasibulala leyo esibuyisele umva.